Hello Mising réngam, appíng kumríksudung ngok Atera Lokkinondon YouTube channel dokki. Sé supak gídung ngolu Ayang Bridge émna appíng kindai. Supak gídung, sé dubong ngolu, sé gípíla dubong appíng ajon kídí bulu, ajon kídí. So, ka sém dekai nam dé video sém ngolum, ka dekdin kang video manam na, siro monukung, ka appíng, agot kapé support adung na je, édémípé support na. So, ka besi kalai mai video sé, 3 minute ké, so, appíng kati dong isi. So guys, gíyékubo. So video sé.